Higanda si Kadikuntamoy. Ang kakit ko iti vloggers di ang pagtala. Hay ganda. Ah, oo nga. Ano yun ito yun? Oo. Ano maganda na may Christmas. Dati may Christmas light eh. Siguro by Christmas. Hay ganda. No, kaya, oo, ganyan. Ngayon natin. Hati, Una di ba, siya. di ba ang pamulaklak in orange in? Ah, oo. Hay ganda no summer eh niya. Ah, oo, okay. Bangkal. Okay. Hati bo vlogger siya ano. Kaso hay labay-labay lang kasi sambali. Ah, ay, basta nung taga Bodola sa Makupo mamalingke tamanali ko na yapan sigang. Alwa, YouTube ko kasi igwa iti. Ah, kaya ikara ngayon na. Kailangan 5 minuto. Minuto. YouTube. Oo, no YouTube. Hayla ko na siyempre followers do to 780 ana. Hayla ka na tindawan diya. Oh, bay malaki ano siyempre, hindi. Ah. Kaya pamingan-mingan ko tampuro. Malaki na yan. Hayla ka tindawan na naod diya. Malaki na sa establishment. Eh. Ano iti school siyempre. Driving school na. Ah. Ang biyan na kong kutsi tutoy. Lanay na awang kukuna man tayo kulabay takutanda. Buyag kulabay tutoy to. Oh, ah, kaysa mag-drive-drive ka. Misma, hindi ka butay. Pangangatuloy mo butay. Di, makukubo nga to amo. Ay, laka na siyempre niya. Pero ay ganda talaga. Di kung tamo tayo laka nin puon. Kayo. Papingan ka no, mo ako kay do. Wana nin ali mo. Ah, do ba yung... Aw, no ari-ari na ko kanugitan. Hay ni tanong ko'y buli nin ano? Ning. Nin tricycle mo ay hakit. Hay niya nga do, bangko. Bang, pag nakasayos, narita ko ba ayos na. Bang, bahala ya. Aw, ah. Doon na. Kung na ito na ito eh. Bahala ya pa na niya labay na. Ah, may natindaw masitas di ah. Oo, bakit ya? Oo. Ate, delikado yung magtumba. Nya? Ngayon na, mabuhay na namin yung buwan. Tiyaw. Ang panahon ni Roger Yapinay. Yain tanom-tanom na yan, no? Ate, yago, pag natumba, yung puto'y kaganawan. Ah, kay Mito eh. Kay Mito, da ito. Ate eh, kay Mito Oo. may mamamanggain. Ah, haba nila nain. Ah, maminan, no, anya, anya, na maka diya to, kindawan, anya. Ah, talaga na. Mas, ngayon na diya. Sa lalala. Ah, may na siyempre yung arko diya. Ah, bayan na eh. Ah. Ate, di tayo palanginan na niya. Ah. Ay, kailinin ang pumukong kutapay vlogger. Ah, ay, ay, Anya wala, anya wala magawain. ay, tayin in. Anyang kakintuan. Pag may nakoy nagkapintuan, may nakoy nagkagaga. Ayaw ko doon nanay na idahal mo yung kumpini kung makaw. Pinmin ayin ha kita tuol, di ba? Ah, Pero ay pasa, ti ay siyempre swerte la kalito to eh. Nagdagi. Anya ti. Ah. Ayun, oh, stainless. Ay, lunis pa ganyan. Ah, oo. Bulwagan ng katarungan. Anya ito ingat dito to eh. Bulwagan. Ah, bulwagan. Court. Ay, laka na siyempre. Parang hato ta dati, di ba? Ay, nilaw na umana building di. Ay, di. May malaki na kasi dia, I mean, Sa pingit. opening it. Kabayo in line it. In long daan. Inluwag lay da na ikanay nahira na ida bawalila. Nagwidening. Nag-widening na eh.